Usajini Makhosaze Mdlangatho oneminyaka eyi-33 ubudala kunye nosajini Mfikelwa Mtolo oneminyaka eyi-36 ubudala badutyulwe babulawa ngamadoda angaziwayo. Kukholeleka ukuba bebesingise kwikhaya likamfi uMtolo ngesithuthi sikamfi uMdlangathi ngethuba behlaselwa. Amapolisa athi luthotho lwembumbulu ezifumaneke kwindawo yeqhwayelo. Usapho lukasajini Makhosaze Mdlangathi luthi alikayivisisi into yokubulawa kwakhe. Umsebenzi ngokweqiniso athi umyeni wami kwenze njani esikhulu wathi mshiye uXoli esho umyeni athi mshiye uXoli niphuthume esikhululiwe sefika esikhululiwe imoto isimile ke sebethule sebeshonile. Umphathiswa amapolisa unjengele Bheki Cele ugxeke kabukhali ukubulawa kwesisibini ubongoze amapolisa ekubeni azikhusele ngayo nayiphina indlela xa ezibona ephansi kohlaselo. Unobangela wokubulawa kwalamapolisa awukaziwa. Ibutho lokhetshe liyaqhuba nophando abalelwa ku-29 amapolisa asele ebulewe kwisigaba sonyaka.